iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay ikan biag ita ket manipod ken ipagayam tayo nga Paul. Adina inlanad ti address na. Kastoy man ti surat ni Paul. Dear Miss F. Ilinged na kumalatan itinagan nga Paul. Mabainak kuma amang istorya iti padas ko nga mamatiak apakaadawan daytoy iti nabalitukan nga adal. Isu nga oray at dabain ko, kayat kulatta nga paidrama to'y padas ko. Miss F. aklunag, ti kinairesponsablik nga ama. Agtawan laang idi iti sangapulo ti inaunang anak ko, ken pitumet ti may kadwa, idi pinanawak ida nga agiina. Ket simurotak iti sabali a babae. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi nakaamirisak ket nagsubliak iti pamilya. Naimbag nga oras mo, Pauline. Ha? Sino kayo? Siyak da ito'y. Ti amam. Anya? Da kayo nga agpaiso? Kumusta kayo, nanak? Ayan dagiti addim. Di nakadipastrakan. Nagsubli akon. Sige, umanag kayo. Umay kayo. Natayan hinanang mo, kunam. Wen, nabayagan. 7 atawan tinapalabas manipod pimusay day dinanang. Diyos ko. Oh, apay ngagsangit kayo. Diyo ko naan amaladingitan kayo, gapo iti pupusay day dinanang. Natural nga aglading itakan ako. Gapo ta asawak, tipin mo say. Tsak lang mamati ka dagita nga ibagbagayo ita. Aniya? Sangapulo ket 5 atawan tatang. Sangapulo laang titawan ko idi. Ita, 25 kon. Sangapulo ket 5 atawan nga inabanto na kami. Ita, ibagayo ang maladingitan kayo. Itatanamuan yung awanan day dinanang. Anak ko. Imposible tatang. Diyak mamati nga agladingit kayo. Tanupod no amaladingitan kayo no awanan ni nanang. Dida kami kumangarod pinanawan. Napanam nga minaya, Paul, anak ko. Nabayagan na panawan, di pa nagpukaw mo. Impagarop mi pa'y kedin, anatay kan nga po iti kinabayagan, di ka nagpakita. Nanang. Siya nga 15 atawan, anak ko. Kasta kabayagan nagawan ka. Awan na pulos komunikasyon mikan ka. Di mi amuno sa dino, di ayan mo. Pakawanan da ko mananang. Amo ka nagbidutak. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan. Dagiti anak mo, ti rumbang nga kasaritam. Naggapo ako ni Jibalayda. Nariknak tinalaw sa sakit tinakam ni Pauline. No pa'y nadayaw lata makisarsarita kanyak.
Marikrik-nak ti dagan sa niti barukong ti anak ko. Hindi mo mapabasol. Kaputa nagbalinda ang nakakaasi, idi imbatim ida. Karkaron ang nagbalinda ang nakakaasi, idi pimusay da idi inada. Nanang, Siyak amis mo ti nakasaksi, iti kasasada iti. Madudog ti pusok, gapo iti asik, kadakwada ngagkapsat. Isu adi mo ida mababalaw, no kastaman ti kunam anariknam, idi nakasaritam ti anak mo. jak amo ti sawak manang pulin. Jak amo non ti mariknak. Aglalawak ti mapampanunot ko. Abangan non niya pa ti maramid ko. Brent, ading ko. Agkalma ka kumalaang. Apa yan nagpakita pa ilang day, Jay? Tsaka mo. Tsak pa'y nga rod na bigbig ta nagbaliw matanti lang ana. Sa dinong araw din ti ayan na. Tsaka mo. Jak dinamag ti papanan na itay ko na na arumwar. Amang ano napan iti balay da lola. Oo. Apayakas lamang mas ka ading ko. Awan. Ang mga no. Ay na, mawatak ti marikrik na mading ko. Agpada talaang. Di mo kumaliplipatan ti kanayon nga bilin kadatan inanang. Manang pulin. Di ka kumapayluyos iti riknam. Agtanang ka kumalaang. Alma. Anak, ita dito'y ayan titanam mo. Si pupuso ang nagkit-kit daw iti pambakawan mo. Amo ka na nagsinti-basol ko kan ka. Tamin ulitak ti karing-karita, hindi nagkalay sa ta. Inabandon na kayo ka nang iti anak ta, gapo iti sulisog. Nagbalin na ka na ro. Iso apangkawanan na ka, Alma. Gansapay ko ma, tano sa dino man, tayan mo ita. Tulungan nak. Ikanak iti kiran ti pakinakam, asubango ka na iti anak ta. Mariknak tinalaos a sakit tinakam kanyak ni Puli. Katnimot Brent. Jak amono niya ti agbalin a reaksyon na no makita na ka. Isa pang asim. Tarabayan nak iti panakisangok iti burida ka anak ta. Iti laksid ti dakila nagbasulakan ka. Sapay kumata maurnos ko ti amin. Nang runa ti panakilangan kanyak dagiti anak ta. Itata nagsubli akon. Di na kumabaybayan. Pudno gayam tinakuna ni Manang Pulin. Dakal tinagbaliwan tila ngayon. 5 kay kayon. Brent, anak. Apa yan nagsubli kayo pailang? Ay niya ti masapol yo. Ako anak. Kaya't ko tagkid daw iti pambakawan ka na kayo. Kaya't ko nga urnusan ti pamilya tayo. Tapno mabukol tayo manan. Gusto kayo? Kasayatan matlang na mabukol matlang ti pamilya tayo. Anak ko, agyaman anak, no kasta mo ti tarigagay mo. Uwan anak, urnusan tayo. Kan buklan tayo ti pamilya tayo. Kat sapay ko mapakawan na kon. Pakawanan na anak ko. Mapakawan kayo. Apay kay dinasan. Ken, kas na ko. Kaya't ko ang mabukal kan maurnos ti pamilya tayo. Ngamiti may sa kondisyon. Anya na ita kondisyon, anak. Ibagam, tauray na rigat kataramidak. Mabukal lang ti pamilya tayo. No, daday tinanang. Ha? Day tati kondisyon ko. No maisublim ti biyag day dinanang. Sigurado ang maurnos kan mabukal manan ti pamilya tayo. Pola, anak ko. Kunak mano, kaya't mo nga urnusan ti amin.
Apay nga ya, kanayon ba ti kadam dito'y balay? Kasano amaya si nagtirik nam ngay kadagiti anak mo? Nanang, Paul, nabayagan a panawan anay sinak ka kadagiti anak mo. Itata nagsublikan. Kaslawan matgagar mo makidin na kadakwana. um, Nay. Nagluwa ka mo't anak ko. nadagsan ti basol ko, nanang. Amok, ngem, apay akas lamay paidam kanyak ti guntaway ngagbalbaliw. Anya ti kayat mo asawan anak. Nakasaritak ni Brent. Nasayat ano kasta. Kat anya nga ti kunana. Nadagsen. Ken imposible a mapasamak tikid daw ti anak ko. Iti pa nagsublik. Ah, apay, anya ka ditimbaga ni Brent. Ti kondisyon ni Brent. Kat mabukal lang ti pamilya mi. No may sublik iti din nami ti inada. Anya? Kasta ti kondisyon mo ka ni tatang? Wen manang, Kat, anya nga ti reaksyon na idiimbagam day takan kwa na. naulimak. Sana nagtagtagari. Brent, Amok nga imposible ti kinidaw ko kunkwa na kondisyon manang. Ngem kayat ko asubukan ti kinapudno na iti panagbabawi na. ading ko. Kas iti kinunamon manang. San arumbang alipatak dagiti balakad day dinanang kanata. Nang runa iti pinanawan na tayo ni tatang. Subsubukak lang ti amata. Kayat ko amamuan no kasano ti kinapudno na iti kunana a panagbabawinan. Damagag man kan ka ading ko. Napakawan mo ka din ni tatang? Kalpasan ti panagsarita mi. Idi ko na mga imay dito balay. Nagpanpanunot hak. Pinanpanunot ko dagiti pamagbagaday dinanang kadata. Tiningiting ko na imbag tirik nakmanang. Kat namiris ko. Arumbang apakawanak ni tatang. Brent, Kinapudno na. Kayat ko mga arakupon hindi nagsarita kami. Ngamkas itinakon-akon. Kayat ko asubukan no talaga mo't laeng asipupuso ti panagbabawi na. At manen dito'y ayan titanan mo, Alma. Awan ti mo kapag kamangak. Awan ti mo kapapanak. Awan ti mo kapangyib kasak. Itidagan sa na marikriknak. Isungandak manan. Amo ti Diyos, akayat ko launay nga aramiden, tikid daw ti buridag ta. Tapno magunod ko ti pamakawan na. Ken maurnos ti pamilya tayo. Ngem sana ka Diyos. Tapno may sublik ti biyag mo. Diyaho na mo ti aramidag, Alma. Kasano nga ipay ko tikid daw ti anak ta. Kasano nga may subli ka iti din nami. Pangasim ta iwanwanak. Amo ti Diyos analaos ti panagbabawi. Iso at tarabayan na ka. Nay, akin kuko iti dya pa nakaparada di tarubayan. Nanang, tay jeep na pare Noel. Awan ka nung amin ti mangimaneho. Iso nagbuluntaryaw kon. Ipasadak. Iso pa iti matgadak ng agbiyahe. Kabaalam ka di pa iti agpasada anak ko. Wala nang, napigsapay met. Ay, saan ka mat nga upobligaan na? Pangasiw tadidaklap na nanang. Kasi tinakon-akon, kasapulan namang gadak, tapno adagastusak. Ken tapno adaited ko kadagiti anak ko. Adamatan pangganda Paulin kan Brent nga anak mo. Nakapagturpos damay iti panagadal da. Amok, ang imsan agaputan dan panggadanda. Ket saan ako ngagtignay.
Masapol nga garamid ak iti pamuspusan. Tapno maya silig ko tirik na kadakwada. Anak ko, Da iti pamuspusan apang rugyak. Manggedak. Tapno da maipay ko kadakwada. Kalpasan ti ado atawan nga inabandonak ida. pasensya kayong tatang. Adapay ngamin dinagas ko iti pharmacy, iso na bayaganak. Itay kayo ka di pay dito, Roar? Wan anak. Nga mawanan yaman na. Nagadumat na dagita imatyo. Anya kay dagita. Naggrocery at para kada kayo iti adim. Ha? Amo kakabalan nyo ti gumatang kada gitoy. Gaputan damatan panggadan nyo. Ang ama, pangasim na ka. Awatam ko madagito imat ko. Para kada kayo dahi tangagkabsat. Tatang. Nalabit ngay bagam ang naladawan ti amin. Tapno agbali na kapag wadan ka ama. Agam kayat kong aramatan tinabat-bati pa'y apanawan ko dito'y lubong. Tapno magunod ko ti pamakawan nyo. Nagruna iti adim. Nga uray amok nga imposible ang mapakawanak ni Brent. Ikarigata nga aramidan ti amin nakabalak. Bayat asibibiyagak pa'y anak ko. Brent, ading ko. Napaliw mo mat siguro ang dagitan aramidan ni tatang. Manang, Makita mat adisidido ang mga ramid iti amin. Tapno magunod na lang ti pamakawan na kalkalikaguman na. mariknak na ita. Talaga na pud no ti tatang, iti panagsubli na kada tayo. Tapno maurnos ti pamilya tayo, manang. Ading ko. Paulette! Brent! Luktan nyo man tiri daw. Nilo na da jay Umay ka. Amuan tanan niya tinapasamak. Lola, apa yan? Apay kasta tila ngayon, Lola. Ay, kina, apok, diya mayo, aday sa ospital. Anya, Apay, Lola. Anya tinapasamak. nadisgrasya kabayatan ti panagpasada ng agturong ijay ilay. Intaray da kanu ijay ospital. Aday sa ospital ti amayo. Tatang, agyaman ak tanakapuot kayon. Pulin, anak ko. Anya kamin ayat tinapasamak, tatang. Diyaka mo. Nariknak, tanaulaw kitay. Kalpasan na, diyakon nang tinapasamak. Naibaglangan, tasa na grabe ti panakaidong parmi iti poste. Inton sumaron o, agan anad kayon ton. Uwan nga pa'y tatang. Agan anad kayon. Brent, anak ko. Ada kagayam dita. Punak na ni manang mula apaulin ti adda diti ospital. Apay ngay kumatatang. Ni manang pulin sa lang ti kay kayat yu Didak sa kayat nga anak atatang. Inawagan nak iti tatang. Diyo ka di kayat tatang? Apay kinti na sana anak ko. Kayat ko launay. Pakaragsakak unay dayta. Aklunak, anagbiduta kada kayo iti kalabas. Da kayo lang ado at tinagbalin nga anak ko. Awanan sa bali. Iso apakawanan da kumaanak ko. Tatang, Tata, pagbababawyak dagiti bidot na naaramid ko. Ket ikarik, agbalbaliw akon. Miss F,
Makunak aday di nga aldaw ti kararagsakan aka nito iti biyag ko. Gapu iti panang pakawan dagiti anak ko kanyak. Ket manipod idi inkarigatak tinagbalin nga ama ken ina kadagiti anak ko. Tapno oray kaskas ket masulnitak dagiti adu a nagkurangak kadakwada. Pinanek nakak asay pupuso ti panagbabawi ken panagbaliw ko ket sa anak met anapaay. Ket ita naragsakak iti denna dagiti anak ken apukok. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kumata nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Paul. Ken ka pagayam, Paul. Idyan ti saan anasayaat nga aramid ket ipamaysa ti atensyon iti pamilya. Ngamin, isuda ti ad-adda ang makatulong inton dumteng ti panawen nga datayo ti agkasapulan. Sapay kumata agnanayon ti kinaragsak mo iti sidong ti pudpudno a pamilyam pagayam, Paul. Alakastan pagayam Paul, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.